РучӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гьенеккулел, гӀинтӀами «Адабият» программаялъухъ. Жакъасеб программалда гӀахьаллъулей йиго жиндирго цӀиял кучӀдулгун Дагъистаналъул халкъияй шагӀир Залму Батирова. Хириял магӀарулал, дица нужее цӀалила «АхӀулгохӀда чӀвараб яхӀалъул байрахъ» абураб дир поэмаялдаса цо кесек. АхӀулгохӀил занахъе зияраталъ щварабго, щибаб нухалъ цӀилъула умумузул хӀакъикъат. Дир рекӀелъ чӀаголъула дозул яхӀ, дозул рухӀ, бихьинчилъи борхатал, доз борхун ккураб бетӀер, как базе рукӀел гьечӀеб хабалаца бацараб, хирияб АхӀулгохӀда кенчӀола бахӀарчилъи, бакъуда лъала къиса гьал къанабакь лъуразул. Паркъ тун хвалчад рагъарал нилъер гъазизабазул. Лъукъараб гъеж хвалчаца жинцаго къотӀарасул, квас-квас бугӀун чвахулеб би къотӀизабуразул. Гьадал зобазул цӀваби, дозул рухӀал ратила, бахӀарчилъи цӀунизе зобалазда кенчӀолел, дуниял балагьана гьаб бахӀарчилъиялъухъ. УхӀудалда букӀараб рагъалда цӀакъ релълъараб. Дуниялалъул гӀалам урхъана гьаб халкъалда, чармил гулбузе данде ганчӀал росун рагъарал. Кьуна гьаниб дир халкъалъ чилъиялъул экзамен, гъазизабазда цадахъ руччабаца, лъималаз. Баркала къуркьи лъачӀел кьалбал цоцахъе арал, аваразул ракьалъул бица чурарал мугӀрул. Баркала авар гӀурул гьумералде къулараб, ясаз гӀажал босараб гӀасияб кьурул рагӀал, тушманас квер хъвазегӀан гӀажал тӀаса бищизе, ясазе къуват кьурал кьурул цӀвакарал ганчӀал, унго гьаз нахъе тараб тарих гвангъараб къадру, ясазе ахӀун тараб дуниял гӀодулеб назму, гьанир хвалил пардавал рагъухъеги хутӀана, хунжулги хвалчабиги наслабазе хутӀана. ВатӀан цӀунизе ккани, цӀан къватӀире рахъизе, гьелде дуниял ккечӀони, бицадуе хутӀизе. Дир гъулдузул нухазде шапарал тушбабазул, гьезул щибалъ бицине рачӀунел наслабазе. БахӀарчияб ахӀила щибаб ганчӀица назму, къисматалъул накъащал бидусриялъун тараб. ГӀемерал сонал ина, дир мугӀрул хроника, киноялъул лент гӀадин даим цебе сверила. Гьаниб зверхъи хутӀана хьвагӀулел хвалчабазул, гьеб рагӀизе гӀинкълъани гӀолилазул пайда щиб? Гьаниб паркъи хутӀана къанщун унел беразул, гьеб канлъи наслабазе намус тархъунгутӀизе. ХутӀана цоги унти асирлъуде ккаразул, лъукъарал руччабазул, гӀисинал лъималазул. Асирлъуде унаго нухтӀа гьабураб лъимер, мичӀчӀилъи тушбабаца рехарай эбелалъул. Огь, дир хирияб миллат, дир хирияб Дагъистан, дуда бихьанщинаб къо, дуда гьикъанщинаб кӀал. Ана рачун асирал, наслабазе лъалкӀги тун, Дагъистан цӀунейилан аманатги нахъе тун, рижараб ракьул гӀерекъ, къатӀра бацӀцӀадаб лъадал, ниж аниги цӀунеян цӀаруе ахӀиги тун, гӀела чияр ракьалда дол гӀисинал асирал, дозда кӀочон теларо умумал рагъараб куц. Бащалъи гьечӀеб рагъде данде къалам борхарал гӀурусазул поэтал, бице нижер халкъалъул, бице чӀвазе кӀолеб жо бихьинчилъи батичӀин, гуллица бортлъулеб жо бахӀарчилъи букӀинчӀин. Халкъ гъурун бахъинчӀого кодой щвечӀеб бергьенлъи, гьеб бергьенлъи кколарин, гьеб рогьолъун хутӀулин. Бице, хъвадарухъаби, Дагъистан чӀаго бугин, мугӀрузда иццал къинчӀин, цӀумал роржунел ругин. Гъазизаби къанщана, амма зикру къотӀичӀин, гьеб дандерижабаца цӀунун нахъе хутӀанин. ХутӀанин бахӀарчилъи, яхӀалъ борхараб мегӀер, хутӀанин къадруялъе къине риччачӀел иццал. Щив бергьун ватаниги, халкъалда цо жо лъалин, рухӀияб рагъда нилъер Дагъистан бергьараблъи. ХутӀана нахъе хунжрул, хутӀана гӀурус хучдул, хутӀана пурудский рукь, бергьенлъиялде хьулгун, цӀи-цӀиял питнабазде ругьунлъугеги гӀалам, цӀи-цӀиял цӀаял рекӀун бухӀугеги дуниял. ВатӀан. СухӀлиялъ хаслъараб берцинлъи гӀураб, гӀагараб ракьалъул тӀабгӀалъул сурат. Саринал кинидехъ рагӀаралдаса кибего инчӀого дунгун буго мун. Эбелалъ дие кьолеб рахьдада цадахъ дур бахӀарчияб рухӀ гьекъана дица. Дида лъайгун гӀакълу бижаралдаса бераз бахъана дур хирияб сурат. ХутӀана балагьун мун инсул бераз гьаб дир гӀумруялъул чваххъилабазухъ. РакӀ пашманаб къоялъ къваридаб мехалъ, къан рачел борчиян дунгун кӀалъалеб. Дида дуниялалда рекӀкӀ лъараб мехалъ, букӀана мун дунгун гӀумрудул нухда, гӀумру цӀан битӀараб шагьранухъ гурин, хъархъесухъ махъалги ругин бицунеб. Гьал дур рорхалъабахъ дур кӀкӀалабазухъ батула бахчараб хасаб балъголъи, гьелъ батила гӀолел дур наслабазда тӀаде бачӀараб къо къулчӀизе кӀолеб. МугӀрул намусалъул къаравуллъуда хъирмалги кодор ккун эхетун руго наслаби, тохлъуге, нагагь тохлъани, доз къотӀулеб хӀукму сугӀа букӀуна. МагӀарулай. ТӀабигӀаталъ дуе, магӀарул чӀужу, кьун бугебщиналъул хӀисаб гьабунищ? Гьелъ дур рекӀелъ лъечӀищ бихьинчиясда балагьун батулеб бечедаб магӀдан? Борхатаб къадруги, къуларби яхӀги, хӀеренаб хӀасратги, сабруги, цӀаги, гьеб цӀунизе борчун бугеб рачелги, баччараб захӀмалъи къолеб намусги. Дос дуе рокьи кьола тӀугьдулъ жемараб, жаниб дур рекӀеда гӀидратӀи щулеб, дос дур берзул канлъи кунчӀизабула, гьеб кунчӀиялъ дуда куркьбал рижула. Гьеб бичӀчӀидал досул къолден биуна, дур къадруялъ досулъ къуват борхула, тӀабигӀаталъ дуе кьун тана магӀдан, сугӀав магӀарула мутӀигӀ гьавулеб. Бихьинчиясул къуват. Сундулъдай букӀунеб чиясул къуват? КъуркьичӀого цебе тӀамулеб галулъ, циналъ кьвагьулелъул къоно рахараб, къуватаб жанибго гъанкъараб рагӀулъ. Цоги сундулъ къуват бихьинчиясул? БахӀарчилъиялде бегьулеб галулъ, ккезе бегьулелъул ургъел кӀочон тун, таваккалго гьабун борчӀулеб хӀалтӀулъ. Дуниял бихханиги биххун унареб, гьабураб къотӀуе къвакӀун чӀеялъулъ, чӀужугӀаданалда аскӀов кватӀани, гьелъул цӀар цӀунизе кӀолеб яхӀалъулъ. Бицине гьукъараб цӀехолеб мехалъ, вуцӀцӀун чӀезе кӀолеб лебаллъиялъулъ, хӀехьезе захӀматаб тӀаде бачӀиндал, къулчӀун чӀезарулар магӀил гаразулъ. ГьечӀо дуниялалда бихьинчиясде хвел гуреб гьукъизе кӀолареб къуват. Бице, инсул ватӀан, дица гьал кучӀдул халкъалъе гӀадада ахӀулел ругищ? Авар мацӀ лъаларел гьал наслабазе гьел ахӀулей йикӀин гӀадаллъи гурищ? Бице, дир халкъ, дида, гьаб къалам дица гӀодойищ рехилеб, кодобищ телеб? Бугищ гьалъул пайда гьал гӀадамазе, гӀурус мацӀ магӀарул гъасда бицунел? Миллияб мацӀазде хьвагӀулеб хвалчен кодоса бахъулеб бихьинчи гьечӀищ? Жив-живасул гъасде рещтӀунеб балагь гьукъизе жан бугеб бахӀарчи гьечӀищ? Гьел нилъер гӀемерал гурищ рукӀарал? Жакъа гьел кир ругел? Лъил корохъ ругел? Авар мацӀ кӀваричӀин абулезе. Миллияб мацӀ чӀвазе нуж къеркьаниги, нужее квешезе ахӀун тела кечӀ. Жакъа гьеб нужее къваригӀун гьечӀо, къваригӀараб къоги бачӀин чанги. МагӀарул гӀадатгин, гӀамал-яхӀгин, мацӀ лъаларел лъимал гӀун руго нужер, цо къварилъи тӀаде бачӀараб къоялъ нуж магӀарул мацӀан гӀодизе руго. БоцӀуца, гӀарцуца цурлъун ругелъул, нужее гьеб жакъа хӀажалъиларо, къваригӀине буго къан-гъванщаги ккун, приютазде васаз рачунеб къоялъ. КъваригӀине буго нужго гӀадалгун. Харабазул рокъоб къоял унелъул, лъималазе кьезе нужеда лъачӀеб, нужехъги балагьун белъулеб мехалъ. Жакъа нужер хвалчен паркъелеб буго, умумузул мацӀги гӀадатги чӀвазе, мацӀалъ лъималазе майилан кьолеб адабги, иманги, гӀамалги чӀвазе. Нуж хабалъ лъуралго нужер лъималаз телефонал къватӀир рахъизе руго, хабалалъе жеги рокъое щвелалде гьениб бугеб хурда цӀализе буго. ТӀадруссинчӀел васал, гьаб хварал гӀолохъабазе хъвараб кечӀ. Ихдаде къункъраби руссунеб мехалъ, Руссина тӀад васал дозул тӀелалгун. Дол ордабахъ хвезе арал рукӀинчӀо, дол ватӀан цӀунизе арал рукӀана. ГӀолохъанал лъудби, хириял лъимал, хадур урхъунги тун арал рукӀана. ВатӀаналде тӀаде къо ккараб мехалъ, къан борчун рачелгун арал рукӀана. Дол гӀарцуе гӀоло инчӀо рагъизе, ВатӀаналъул ахӀи рагӀана дозда, рахъа, вацал, тӀаде дозие къулизе, дозул ИхӀалъул хӀурмат гьабизе. Цо-цо намус гьечӀел, бичӀчӀи кватӀарал, дозул нух тӀалъалхъе, ИхӀ борчӀизе. Дол ордабахъ хвезе арал рукӀинчӀо, дол ВатӀан цӀунизе арал рукӀана. Умумузул бакъаналъ бугеб пашманлъи, чагъанаялъ биун рекӀелъе тӀолеб, рикӀкӀаде-рикӀкӀаде церего арал гӀасрабазул гордо нилъее къерулеб. РикӀкӀаде-рикӀкӀаде бакъаназ кверги ккун, цо сихӀ къватӀиялде щвезе гьарулеб, чи гьечӀеб бакӀалда гӀодорги рукӀун, гӀумрудул пашманал къояхъ гӀодулеб. НекӀсияб пашманлъи дир умумазул, нусго суал бугеб жаваб щолареб, бакъаназул свераби угьдулеб мехалъ, дургоги каранда квер чӀван батулеб. Цин зодой цӀвабзахъе рахинарулеб, цинги ралъдал тӀинде тӀерхьинарулеб, гьурадлъан, гьалагал бураназулъан кумекалъе ине тӀаде рахъунел. Умумузул бакъаналъ бугеб пашманлъи, рекӀел тӀиналдасан тӀинкӀун бачӀунеб, рихьуларел магӀил гараз чурараб, рагӀулареб рекӀел ахӀулъ рахчарал. КӀанцӀун тӀаде рахъун тӀолго пашманлъи, лъин гӀадин гьекъезе таваккал лъолеб, ялъуни, балъгояб гьелъул къуваталъ пашманлъи гьоцӀогӀан гьуинабулеб. Цо туристасе жаваб. Дир мугӀрузде абуге, гӀалхулазул мугӀрулин, рокьуде регӀичӀого кьалда гӀумру тӀамурал. Гугарухъаби гурел, кьурдухъаби дагь ругел, балетазда кьурдулел, ясазул цӀарал гьечӀел. Гьезул берцинал лугбал лъиданиги рихьичӀин, бихьиназул бераз гьездасан рохел щвечӀин. Мун сверухъе валагье сиртаз ретӀараб ратӀлихъ, мугӀруздаги нахъасан рахъ ккун ругел мугӀрузухъ, гьанир гӀурал бихьинал дозда релълъарал руго, бихьинчилъи асуллъун гӀумруялъе босарал. Рокьиги дуе гьаниб кьвариго гӀадаб буго, гьеб квертӀа ххалал гӀадин хес-хесун тӀад холаро, багъич килщизда гӀадин кенчӀезе гьабуларо, корхьин рукьалда гӀадин гъежда бан букӀунаро. Гьалъул чарабул хъала рекӀелъ жаниб букӀуна, гьелъул къадру мугӀрузул борхалъиго гӀадинаб, намусалъулъ жемараб, лъиданиги кидаго хӀал лъазе биччалареб, кьурдиги дир мугӀрузда бахӀарчияб лебалаб, хонжол баладги цин кӀанцӀун бачине кӀолеб, лугбазул берцинлъиги бакъалда букӀунаро, къадарал бихьиназул беразе ккер кьоларо, гъещтӀа рехун тӀад чӀвараб, шалалъ сурат бахъулеб, берцинлъи гӀун букӀуна чергесал мусудузе. ГӀалхулазул мугӀрулин абуге дир мугӀрузде, гьезул гӀумру лъаларез, гьезул кодекс цӀаличӀез. Гьаб рокьийищ, ияхӀищ? Баллада. БукӀана берцинаб кӀарчанаб гӀумру, гӀицӀаб ганчӀидаги тӀугьдул рихьулеб, зобалги ракьалги цадахъ урхъараб, киего гӀедегӀичӀел гӀодой риччарал. Халатаб батичӀо гӀумрудул талихӀ, кьурус босун унеб батана гьебги, гьеб дир гӀайиб гуро я досул гуро, дагагь балагьги Аллагьасул хъвай. КӀиязулго сабру, кӀиязулго яхӀ, хӀалай кумекалъе чӀолеб букӀана, кӀиязулго нижер рокьи букӀана, бокьараб захӀмалъи кверде босулеб. Дие гӀун букӀана дос кӀалъалеб кӀал, тӀаде ворхулареб боснов егарав, досие гӀун букӀана дир цӀорораб квер, цӀадулъ бугеб досул ботӀрода лъолеб. Лъун букӀана сабру цӀадирабазда, цӀазе гьелда данде бакӀлъи букӀинчӀо, дун хӀадур йикӀана тӀолго гӀумруялъ гӀагарал беразул канлъи цӀунизе. Гьеб талихӀги ана гӀумруялъ бахъун. Къваридго ялгъузго хутӀана гъасда, унтун боснов довгун арал къоязда, гӀумрудул цониги къо бащалъичӀо. Гьединан бицана цо гӀаданалъ дие, цояб квералъ берзул магӀуги бацӀцӀун, цогидалъ росасул хутӀараб тӀагъур убач гьабулаго, карандеги къан. Улкадул цӀадираби, чӀаго-гӀатӀго ругищ нуж? ЦӀогьабаз хӀулун лъураб гьаб дир хӀукуматалда. Щиб цӀазе жакъа духъе гӀадамал щолел ругел, ургъилазул гьиралищ, я ургъел гьечӀолъийищ? Улкадул цӀадираби, цӀазе жого хутӀанищ, рокьи гӀарцухъ биччанин, кьал щибаб гъасда бугин. Умумалдехун тараб, гьезул мацӀ кӀочон тараб, адаб рекъдулеб заман дуе цӀадираб ищай? Регун гелдезарулел телефоназул агьлу, цӀадирабазда цӀазе бугищ нужер щибниги? ГъасдӀа хутӀараб суал. Нолъ макьилъ йихьана хирияй эбел. Дир гъалал хьухьуни, лентал рухьуни, доб рикӀкӀада тару рагъул лъималъе хӀеренал квераца гӀагар гьабули. РакӀ биуни буго кверзул хинлъиялъ, керен цӀоли буго долъул рокьиялъ, рохалил асаралъ тӀерхалъ рещтӀараб тӀинкӀун уни буго беразул магӀу. МагӀу бацӀцӀунагун тӀуркӀун йорчӀана, гьечӀо эбелалъул хӀеренал кверал. Кверлъун букӀараб бакӀ хинлъахъе буго, ххалеб букӀараб рас тӀерелъун буго. Кидаго ургъелгун босдо йигани, макьилъ куркьбаз дихъе ячун эбел, жакъаги гьаб дуниял гьарал мехалъ гьедихъе гӀадада ячӀарай гуро. МагӀил щубетарал бералги къанщун, дица эбелалда цӀехолеб буго, эбел киндай телеб дир хутӀараб нух, рагъул ахӀиялъулъ хӀурулъ босараб. Эбел, дун гьитӀина мехалъго гӀадин, гьаргьадулеб буго жакъаги дуниял, кин лъимал цӀунилел, гӀумру цӀунилеб, инсул квералъ чӀараб гъветӀ кин цӀунилеб, ракъарал нижеца цӀунараб дуниял, гӀорцӀарал нужеца цӀунизе ккела, ратӀлихъал нижеца хӀехьараб хасел, нужер щубабаца баччизе ккела. Нижеца баччараб баччизе кӀвани, нижеца къулчӀараб къулчӀизе лъани, нижеца хӀехьараб яхӀалъ хӀехьани, нужер нух цӀунизе кӀвела нужеда. ВатӀанги букӀина, халкъги букӀина, васалги рукӀина, нужги рукӀина, нагагь гьеб нухдасан таризе ккани. ЯхӀалъе хӀалае ахӀе нижер хӀал. Гьединанги абун ана дир эбел, пикрабазул гъасдӀа дир суалги тун, ракъарал нужеца цӀунараб дуниял, гӀорцӀараз цӀунизе захӀмалъиладай? МагӀарул росу. Маргьабазул цӀураб, кучӀдузул цӀураб, кисабазул цӀураб магӀарул росу, керен гьелегьунел бакъназда жаниб къисаб гӀемераб магӀарул росу. Хасало кьижулел, кьин ун рорчӀулел, чӀуркадал лъараца рачел къарабакӀ, цӀороялъул тӀимугъ тӀаса рехидал, гӀурччинаб харадулъ их жемулеб бакӀ. ГӀумрудал нухазда алмас гӀадинаб, квешлъи чӀвалеб къуват цӀунулеб росу, адабги гӀамалги гӀаданчилъиги гӀоли-гӀолел гӀелалъ хьихьулеб росу. Мун бокьулин ахӀи-хӀур вачӀониги, дур гӀадатияй яс йикӀун мунгун, гьуинал дур махӀаз рухӀ биунелъул, накаби чӀван бетӀер къулула дуе. Дур ракь гӀицӀал хӀатӀаз борцуна дица, дуде бугеб рокьи дуде чвахизе, дуца дие кьолеб дандеги босун, сахлъиги лъикӀлъиги дилъго цӀунизе. Дида дирго талихӀ бихьулеб буго росулъ йижиялъулъ, росулъ гӀеялъулъ, гӀакъилал умумаз цӀалулел дарсал цо-цо гӀенеккизе диеги щвеялъухъ. ТӀад магӀарухъ сордо. Берцинлъиги тӀокӀлъиги тӀад магӀарухъ сардазул, сверун бугеб сихӀкъотӀи къенкӀолел зодихъ цӀаби, накӀкӀал гьечӀеб зодисан кӀвахӀалго лъедолеб моцӀ, гьелъ щибаб картӀиниби тӀинкӀун унеб канлъил нур, гьогьеналъул карачел черх сверун басандулеб, сихӀкъатӀиялъул гьанта свакараб ракӀ чучулеб. ГӀумруялъул анкьго нух киналго духъе руго, дур гвагъарал сардахъе, дур роцӀарал зобахъе. БахӀарчияб дегӀен. Мун кибе, хераб дегӀен, дализабу мегежгун. Цебехъанлъи гьабизе гӀолохъанаб дегӀен те. Мун унев духъ цебе бацӀазул тӀелал руго, дозул гъукъер хьун чӀезе дур къуват гьезе гьечӀо. Дие гьезул ургъел гьечӀо, цебехъанлъи бокьула. Ккани долгун багъила, ккани нужгун багъила. Законги буцӀцӀун чӀани, ритӀухълъиги кьижани, жанисел тушбабазде кьезе кин бугеб жаваб? Ургъалие гӀинкълъани, унтиялъе бецлъани, ватӀан какулезе тӀад кин бергьенлъи босилеб? КъекӀечӀони ритӀухълъи, тӀадмалги чӀун чӀинтӀила, унтарабго черхалда чанги квешлъи бихьила. Суал. ТӀолго кочӀохъаби цӀалкӀинерги ран, цӀалкӀизе магӀарул чи лъугьанани, ханжалъидай ккела, тӀохьтӀолъдай тела, дун магӀарулаца кидай рехила? МацӀ кӀвачвани бугеб гьаб цӀияб гӀелалъ цӀалкӀу нижгун цадахъ цӀадай рехила. СихӀкъотӀи. Росдал рагӀал, инсул рукъ, къвал дида бан сихӀкъотӀи, свакараб бетӀералъул батӀияб паракъалъи. СихӀкъотӀиялъ гӀадамац лъицаго бицунаро, гьелъул гаргар рагӀидал магӀил гарал рорчӀула. Гьелъул ракӀал щвеяз кӀутӀбу лъими пархула, гьелъ кьолел суалазе кьола битӀун жавабал. Лъиего ахӀичӀеб кечӀ ахӀун батула долъи, сундул рекӀел ругънал гьелъ квер бахъун сахлъула. Дир риларал анищал сихӀкъотӀиялъ рачӀуна, дихъаго йиларай дун цее чӀезе гьаюла. Зикруялъул гьаракь чӀван ракӀ панагьалъизабула, мугӀруз кьолел суалаз намус борчӀизабула. СихӀкъотӀиялъухъ урхъун буго свакараб гӀумру, гьелъ бачунеб зикрудалъ батулеб буго талихӀ. АхӀмадил МухӀаммад ракӀалде щун. АхӀмадил МухӀаммад, тана дуца ниж. Ана мун керен цӀун ургъелги босун. Ана холеб бугеб авар мацӀалъул зонода цӀар хъвалел аваралги тун. Мун ана ургъалилъ миллат хвелилан, хвезелъун бижараб гуро нилъер халкъ. Жеги маргьабатла къватӀивги ваккун, НекӀсиев Мусалав велъулев вуго. Досул гӀагӀайрагьун гӀурал руцӀцӀуна, цӀвабзазул берзалъ кунчӀи цӀикӀкӀуна, цӀорорал ганчӀазул кьижараб намус гьеб релъи рагӀидал тӀаде борхула. Гьеб релъиги рагӀун гӀодана Тимур, тиларин дир ракьан вачӀун вукӀарав, гьеб релъи рагӀидал гӀандаллъиялда Надир-шагьасухъа бахъана хвалчен. Гьезда чӀвазе кӀвечӀо магӀарул релъи, магӀарул рагӀабаз бижизабураб, гьезда чӀвазе кӀвечӀо миллатги мацӀги, цӀадул пири гӀадаб нилъер гӀамалги. Гьал цӀи бечелъарал чаландараца чияр мацӀ бицине биччан те гъасда, гьелъул магӀна ккола Дагъистаналъул бихьинчияб гӀамал гьезулъ гьечӀеблъи. Лебалаб халкъалъул кӀудияб пикру, кӀудияб гӀун гуреб гьитӀинлъиларо, лъукъараб чан гӀадин хутӀиларо мацӀ, руго нилъер чанги гӀакъилал чагӀи. Гьаб унтарал сонал хисила ина, Мусаласул релъи хутӀила чӀаго, бачӀина цо къоялъ дир хирияб мацӀ, ворчӀами кьолаго щивасул рокъой. Нилъер заназухъе рачӀараб мехалъ, салам кьела нилъее магӀарул мацӀалъ, ГӀанхил Мариница рукъарал кӀутӀби тӀутӀун бараб рагӀи хутӀила чӀаго. АхӀизе хъварал кучӀдул цӀалила дица гьанчи нужее. Чвахун балеб цӀадай гъугъалел зобал, занкӀан чӀола цо дур пикру гьабуни, мугӀрул чӀван гӀодоре чвахулел иххал хехдарул ралъдай кучӀдул ахӀизе. РекӀел дуниялда анищас тарал, лъалкӀаца ахӀула хӀайранаб сарин, доб гӀурччинаб ихги гӀолохъанлъиги гӀумруялъул нурлъун кенчӀола цебе. Доб мехалъ каранда тӀегьараб тӀогьой, гьаб жакъаги дица къулула бетӀер, рокьул гъотӀол карат бихъ бижилалде, боржун араб заман щола ракӀалде. Ясалъул кечӀ. Дуца йокьулила дида абуна. Рокьуе гӀун гьечӀин дуние лъанхъана. Хехго заман ана, дун гӀун ятана, кватӀун гӀурай дихъе мун тӀокӀаб щвечӀо. Метер къо бачӀана, рокьи бачӀинчӀо, рагӀуда божизе дун гӀедегӀичӀо, дур рагӀи кӀочене ракӀалда кӀвечӀо, пикрабалъа бахъе мун гъезе лъачӀо. Росулъ дандчӀвайдал мун велъанхъула, кӀудияй гӀоларей магӀарулайин, цевеса мун индал магӀу тӀинкӀула, гӀедерай ятичӀин гӀишкъуялъе. АхӀизе хъвараб кечӀ. Лъиего ракьалда кьеларо дица берзул канлъуе кунчӀулеб жафар, кигӀан-суал нухал тезе кканиги, чӀалде мунгун цадахъ щвезе вуго дун. Гьалагал буранал дандчӀваниги, дир рокьул тӀингъилъ мун цӀорозе гьечӀо, нилъ хьвадулел нухал ралъадлъаниги, ралъад квералги ккун бахине буго. Кьижарай мун дица йорчӀизайила, дуй кучӀдул ахӀизе хӀанчӀиги ахӀун, бечелъи бокьани бокьараб босе, дир рухӀияб дуниял рагьила дуе. Цо дуе борчараб рачел буго дир, чилъи дуниялда дуе цӀунизе, даим цӀунун тараб буго хазина, нилъ данде рухьараб бихьулареб квар. Дун жакъа росулъе вуссунев вуго. Нилъ кӀиялго гӀураб гӀурдалъиялде, доб гьудуллъиялъул тарих хутӀараб хирияб ракьалъе бетӀер къулизе. дудеги дидеги гьоркьор гъенарал, хасалихълъиялъул тӀанхал рищизе, щедон балеб цӀадалъ чурарал лъалкӀал ракӀалде щвеязухъ чӀаго гьаризе. Нечараб магӀаралъи дур гьумералъул, хисун батиладай саназул гьураз, дун кӀалъалеб мехалъ рахчулел берал, рохун кенчӀолелдай я кунчӀисундай. Дунали кватӀани квердухъе кьезе, квер тӀоросдаса мун рази йигодай, къисматалъ жиндирго бакъанги бачун, тӀамула тӀогьилал тӀанхал рищизе. Кинабго дуе. Дир рекӀел тӀугьдул дуе ричӀазе риччачӀони, тӀугьдузул тӀамхал дуе тӀогьиллъизе течӀони, дир беразул канлъи дуе магӀил цӀезе течӀони, кӀутӀбузул гьими дуе хьимизе риччачӀони, дир рокьи дуе буго цӀунизе дуда лъани, дир хӀеренлъи дуе буго цӀел чӀвазе биччачӀони, рекӀел божилъи дуе рекӀкӀалъ чӀвазе течӀони, сабруялъул ицц дуе хӀабургъине течӀони, дир рекӀел дуниял дуе дуда цӀунизе кӀвани, дир сиги асги дуе дуда бичӀчӀизе лъани. ЛахӀзат. КӀутӀбуздаса кӀутӀбузде гьими божунеб буго. КӀалъазе ккараб мехалъ рагӀи билулеб буго. Бидул рихьалъа тӀаде цӀадул гӀор унеб буго. Гьурмал кьерги багӀарлъун гӀамал соролеб буго. ГӀодобе бортун унеб ракӀ кквезе захӀмат буго. Цавзазда кӀутӀараб мацӀ кӀалдиб цӀоролеб буго. Яс намусалъги хъамун, цейиса уней йиго. Гьеб лахӀзаталъул сурат бахъизе захӀмат буго. Жаниб бугеб бацӀцӀалъи, цӀодорлъидалъ жемараб, киназего щолареб, щварал берцин гьарулеб. Гьадаб лахӀзат цӀунизе гӀумруялда кӀвеладай, нагагь цӀунизе кӀвани, рокьи чӀаго хутӀила. Поэтазул ахӀи. Дагьаб нижедеги регӀе замана. ГӀузраби гӀемерлъун ругин черхалъул, рахӀат гьабичӀогун, хӀалхьи лъачӀогун, арал къояца ниж къакъалел ругин. Ниж тӀаделъун ватӀан тӀутӀун балелъул, гьеб бетӀулел тӀелаг цадахъ рукӀинчӀин, тӀолабго хӀукумат биччада лъедал, ва учирахъцине цо гъурущ гьечӀин. КӀочене бегьилищ рагъул сонаца, яргъил рукӀел ккураб бахӀарчияб кечӀ, ватӀан цӀунейилан халкъалде балеб, гьалъул ахӀиялъул букӀараб къуват. Векаца рагъарал тункӀалги хунжрул, гӀодореги риччан гӀенекке нижехъ, Сталиницацин захӀматал соназ къимат гьабурал ниж къун ругин жакъа. ГӀадатияб халкъалъ баччараб захӀмат баччизе ккаразда хьолбохъ ругин ниж, мун бечӀчӀулел чагӀи чӀезе гьаризе, нижер кучӀдул хвалчен борхун букӀунин, ниж ватӀан тушманас бухӀулеб мехалъ, цӀасинабуразда гьоркьор рукӀанин, гӀолохъанго бахъун чорхол рухӀги кьун, чанги поэтаца ватӀан цӀунанин. Улка цӀунизе халкъ тӀаде бахъеян, нижер кочӀол ахӀи кибго рагӀанин, нижер асараца нужее цӀунанин бахӀаразул цӀарал, гьунаразул нух. Мухь щуларел кучӀдул хъвалин нижеца, ВатӀан, мун бокьиян, дур цӀар цӀуниян, мун цӀунизе васал кучӀдуз куцалин, мун бикъун кваналел кучӀдуз какулин. РукӀине рукъ гьечӀел, курортал щвечӀел, дараби росизе гӀураб рес гьечӀел поэтазул гӀумру гӀодулеб бугин, пайдаяб кечӀ кинан дуе ахӀилеб. Нижер пикрабазул канлъи босани, амнистия щвела дур цӀогьабазе, рекъел гьарулагун, бакъ гьарулагун, Парнасалде кочӀол Пегас щвеларо. Жеги цӀал кьабичӀел цӀиял пикраби гӀадамахъе унел нухтӀарилила, къасабалъе хъвезе рачун рачӀарал чуязда релълъила бакъазул къисмат. Нагагь ВатӀаналде тӀаде къо ккани, цӀогьал ахӀтӀеларо ВатӀан цӀуниян, жидерго бугеб жо хуржинибги лъун, ххазе гьабила гьаз цояб рахъалде. Дагьаб нижедеги регӀе замана, Пегасалъул габур тӀереллъун бугин. Дун магӀарулай хведал, дие мармар кӀваричӀо, дир хабада зани чӀвай мугӀрузул къоноялъул, мугӀруздаса бекараб, магӀарулас бекӀкӀараб, магӀарул мацӀалъ цӀарги, дун хвараб сонги хъвараб. Дун хирияб ракьалда гучаб гъветӀ гӀадин гӀуна, мугӀрузул гьава босун, ракьул нигӀматги бихьун, щибаб рогьарилъ йохун, бугелдаса разилъун, ццидал лълъар гьекъечӀогун борчӀун ана дир гӀумру. Дун бакъуца хинлъана, гьеб хинлъи дие гӀуна, дун хасалулъ цӀорона, цӀорол гӀанси лъугьинчӀо. Хинлъун цӀорон мугӀрузда магӀарулай херлъана, йохун пашмалъун гӀумру гӀур гӀадин чвахун ана. Чанги лъикӀаб бихьана, чанги квешал рихьана, чанги хӀалихьатитӀа хӀалхьигӀан елъанхъана. Дун бертадалъ йохана, магӀирукъой гӀодана, гӀадамазул къварилъи дида чияр ккечӀо. ГӀадатги гӀадаллъиги умумузул цӀунана, ккараб тохлъи батани, тӀаса лъугьа, гӀадамал. ГӀемераб жо цӀилъана, гӀемераб жо хисана, хисулареб ракьалда цо хвалил борч букӀуна. Яс гьечӀи эбелалъул хоб чи якълъизе тоге, хабада чӀвараб зани къулулеб жо гьабуге, къулгьу цӀалун бохизе дир хутӀараб рухӀ гьабе, доб гӀачияр мацӀалда дир къаданиб цӀалуге. МагӀарулайлъун хвела, хирияб мацӀ нужее тун, гьеб кӀочене биччарал дир зонохъе рачӀунге. Умумузул нух цӀунун, магӀарулайлъун юкъе, магӀарул ганчӀил зани васаз къадарил бичӀчӀан. Гьайбатаб мугӀрузул гьогьине къезе, къаси дица гордал къерулел руго. Зодил цӀвабзазда гъорлъ цӀар дур цӀехезе, цӀакин чӀолел цӀвабзахъ ялавун йиго. МугӀрузда нахъасан баккулеб моцӀалъ цӀар дур ахӀулаго нух кколеб буго, цӀорораб гьогьингун бачӀунеб гьури гьурмада баизе гӀедегӀун буго. Гьадинаб лахӀзаталъ угьулеб хӀухьел, хӀасраталъул гуреб батӀияб гьечӀо, рекӀел пикрабаца ахӀулеб сарид, рокъоб гьечӀев дуе битӀулеб буго. ЧӀобогеб рокъоб ракӀ гъолеб гьечӀо, чваххелебазул кечӀ бичӀчӀулеб гьечӀо, гьорохъе кьун битӀе цо дагьаб сабру, духъ балагьун чӀарай свакал йигел. Рокьул гумпар. НАТО, атомалъул гумпар дуе щай, гумпар рокьул кьвагьи кӀолеб батани, рокьул гумпаралда къуват бащадаб, къуват цоги гьечӀеб дуниялалда. Гьалъ унтараб дуниял сахлъизабила, гьелъ мехтараб гӀалам бигьинабила, нух къосараб рекъел рокъой буссина, рикъзи гӀоларезул пикру хисила. Канлъул хехлъиялда хурхине гьабун, рокьи битӀе дуниял хвасар гьабизе, дуниял цӀунизе, гӀумру цӀунизе, гӀадамазул ракӀал рацӀцӀад гьаризе. Гьаб дуниялалда кверщел гьабизе ихтияр рокьуе кьолареб сунде, гьалъ ракьалда лъикӀлъи цӀикӀкӀинабила, цӀаял рекӀун ругел свине гьарила. Гьалъ гӀумрудул магӀна, магӀна гьечӀезул рекӀел тӀинуялде тӀинкӀизабила, гӀалимзаби, ургъе цо рокьул гумпар, кодобе гьеб щвани, хисила гӀумру. Хадижат Жамалудиновалъе. Хадижат, кучӀдузулъ зигардизабе нилъер миллаталъул бигъараб гӀумру, байрахълъун бакълазулъ парпадизабе бахӀарчияб тарих магӀарулазул. АхӀулаго рекӀелъ чӀваби соролел, дур сариназ гӀадин гьанта кьоларин, адресал риларал рокьул кучӀдуца каранда кунчӀулеб канлъи ссун унин. Хиял гьалдоларел, пикру кьижулел, къватӀул бакъназ чӀвалеб буго ритӀухълъи, рокьул паркъи сварал, магӀна гьодорал рагӀабаз рекӀине гьабула макьу. Дир рикъун, дур рикъун, дозула рикъун, цӀогьол абщак буго кучӀдузул гъасда, цӀодораб къололеб, гӀабдал ахӀтӀолеб, чӀахӀилъи ккараб кечӀ буго ахӀулеб. Гьазул гьагал кучӀдул чӀид риххун ине, хӀасратаб кечӀ ахӀе, кучӀдузул булбул, биччай цо дикӀсияб си бугеб бакъан, бакънахъ урхъаразул ракӀал рохизе. Нужеда рагӀана Дагъистаналъул халкъияв шагӀир Залму Батировалъул цӀиял кучӀдул. Базул хилба, къасдазул КагӀба, дуде мугъ кьунани, кьурхьила дуня. Нишазул хилба, къасдазул КагӀба, дуде мугъ кьунани, кьурхьила дуня. Пикрабазул хункар, хиялазул хан, дуе къуличӀони, къина гьадикали. Пикрабазул хункар, хиялазул хан, дуе къуличӀони, къина гьадикали. Ай далалай, вай далай, далай дила, далила. Ай далалай, вай далай, дуе къуличӀони, къина гьадикали. Ай далалай, вай далай, далай дила, далила. Ай далалай, вай далай, дуе къуличӀони, къина гьадикали. «Адабият» программа ахиралде щвана. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял.